Elia, Elia, tra l'altro di uno. Mai perdere le schiene. Che roba che fa? Bravo! Rigore o no? Siamo lì. Lui se 0-0, tira, ti segna. Addirittura. Oe! Madona mia, bravo. Oh, che belo! Oh, che belo! Varda che altro! Madona! Madona bela! Oh. Dai, Zenobini, dai! Dai, Luca! Che cazo fischi?